Sagudayan nga ron ti surat pakasaritaan ti parigot ti biyag ni Monet. Dear Cousin, ilingid naklatan itinaga na Monet at uboy ti Batak City, Ilocos Norte. May sakmet kadigiti naruay nga agbubuyayo dito Nemarch Studio kang runana dati letter reading program show kani Dadim. Nabayagan nga agdingding gak iti programa ni Daddy wenno ni Manong Nemi iti radyo. Ngemi dita adan iti Facebook live yo at adan nga iti Facebook nga mangmangigak wenno mabubuyak dagiti palagibasbasa yo kang runaan na. Iti problem of the day nga sakto launay ti oras na nawayaak nga makangeg urin at dagiti trabaho. May sak nga sales lady iti may nga department store 8 nga tawen ko nga agpapaay ditoy. Katada nagbalin nga kaubraak ket nagbalin met nga best friend ko iso ni Lovely. Talo tawen pa laeng ni Lovely nga agtabtrabaho iti department store. Edi ta mapasamak ti amin. Agkasadar when agkatawenan kami kini Lovely Cousin yung ket iso nga alisto nga nagsindingid kami, alisto nga nagbalin kami nga best friends. Agkaruba pa iti barangay mi. Ket no agawid kami iti Malem, da kami nga duwa ti agkuyog. Agar kila kami ti tricycle. Keta siyak ti umunan no kang dumsaag ta umuno na ti barangay ko. Maududin tumet ni Lovely. Ngayon kasi ko na, edi tatalo atawenen ni Lovely. Talo atawen meten nga gamamu kami. Kela at nga nagbaliw ti amin kasi nyong. Ha? Inaklon mo ni Julius kunam, Lovely? Wen Monet, idilaing rabi kung naktupay nga iso ti pilyem kadagiti agar-arim keng ka, Lovely. Taapay. Ket saan met nga iso ti kataeran kadagiti agar-arim kanyak, bes? Apay nga iso ti amom nga sungbata kadakwada. Apay nga napugtuam. Wen, saan nga iso ti kataeran nga talaga ni Julius? Ngem iso ti mariknak ken makitkitak nga kasisingpetan kadakwada nga agar-arim keng ka. Ken iso ti naanos. Iso nga amok nga iso ti pakain labam kadakwada. Hay, saan lang nga dayta ti rason, Monet? Ken maysa, jak pay amo no agayata kon ken kuana. Anya? Apay nga rod nga naklon mo iso na no di mo medgayam amo no agayat ka ken kuanan. Ken anya ti sabali pay nga rason nga kunam. Gaputa kadagupan dagiti agar-arim kanyak. Iso laeng tinatalged ti trabaho na. Ha? Adamit ket di trabaho dagiti daduma Angim gagangay laing di trabaho da. Jakmot kahit nga ore kasano ti kinataerda no tricycle driver when construction worker. Gagangay lang nga ro din ti trabaho. Kasi ito pa'y ti manubyok. Ay, jak kayat. Kaada pa'y tambay ko ng Monet. Tiket to red na nga agarim kat awan may ti trabaho na. Pagan anok mo dahi nga tambay. Iso nga ni Julius tinapilik. Gaputa mangup opisina. Iso nga inaklon mon. Ore no din pa ipatpateg. Kitwen api ko mga mas daaw ka Monet. Iso nga inaklon ko ni Julius, gaputa amok nga iso ti makaitid kanya kadigiti kayat ko. Iso na ti pagnamayak, ngamin ket ore di agar-arim pay laeng ket no ibagak nga awan ti load ko, ket loadan na kadagos. Sa anak to ikan iti kwarta iti Gcash nga, kunanan at pagload ko kano, no maibusan nak. Ket ita, noobyok isunan. Ket saan lang ang load tikid dawek keng kuanan dawatak pa yun ay ti allowance ko. Manumet lang ti sweldo tayo dito pagubraan tayo. Anya? Among bes, practical ti biyag itan. Kitaem. Injaya na pa'y ang minalem nga itulod na kiti balay mi. Sundwen nag dito'y sanak itulod iti balay mi. O di makameno sak ti pagpletek. Ilubun na ka no iti motorsiklo na. Ay, kasanuak nga ro den, Lovely. Anya ti kahit mga sawen mo net. Asino pa'y nga rod ti kadwak nga agar kila iti tricycle nga agawid minalem. Iwan anya. Akit makaamu kamet ten Makinubyo kang kaminin amunet.
Tapno adamit mangitulod ken ka iti balayyo. Ken tapno adamit manglod ken ka akas kanyak. Adda akong tatang. Nga adda kayo mo dito paraangan. Ay, nalablamis nga ron dito ruwar mo net, balasan ko. May sakapot nga naglugan iti tricycle. Di mo man kinakuyog ni lablay. Masansan nga na kahit nagkuykuyog. Saan ka di nga simrik iti trabaho yaw? Saan nakimuyog kanyak tatang tayin tulod ni Julius nga nobyo na? Adan nobyo ni lablay. Addan tatang. Idi ka no rabi ilaing nga inaklon na. Ket problema karod ita ket manginaanak iti arkila kiti tricycle taawan met ti kagudwak. Sulwek met ti arkila. Ay, kita, makinubyo ka mo't gaminin na. Tapno adamat mangitulod king ka akas kinilable. Tatang, kastamit ti ko na nilabli kanyak. Ay, ket bas dawak man king ka, balasang ko. 28 titawin maun. Kumakit adan nubyom. Ang sipod day dinaudi nga nakinubyo ka, ay di agbasbasa ka pa lang iti kolehyo, di ka nakinubyon. Awan ti mabalin ko atatang, tawan met ti pakarik na kiti ayat ka dagiti agar-arim kanyak. Hapay nga main. No pasig ba't nga nabisyo da tatang? Mamartek, manigarilyo, no saan manugal. Kumakit ti nasingpot mat atatang. Kas kanyak. Akit narigat sa mamot nga makasara ka iti kas kanyak anak ko. Sika nga talaga tatang. Katwen kumakit kasking ka nga nasingpet ken saan unay nga nabisyo ti agarim kanyak. Nasigurado nga aklunek kuma. Baka mo't no bumakit ka balasang no kas kanyak ti sapsapulem balasang ka. Di tatang. Alaweng ka din tatang. Sikan ti kasi singpetan ti amin. Nagasat day dinanang keng ka. Naipalagip mo. Nula saan nga naidalit day dinanang mo kat nasapa nga pimusay. Da kamamot kabsat mo angem kumimait. Ket ti kinasingpet yo. Di kayo nagasawa ta. Impampamaysayon ti nang isakad ti panagbiag ta. Ken ti panagadal ko tatang. Isu na laing ta, do atawin laing ti kursom. Tadyak ba't ka ba ilan hindi nga pagbasahin ka iti upat atawan nga kurso anak ka? Maawatag tatang. Maawatag gaputa nagsakit kay nga rod idi. Iso nga di kay unay nakatrabaho. Mailiwak ba rin kininanang mo? Tunggal pagsaritaan ta anak ko. Sikan tumit kami tatang. Palpalagip mong tumit ita. Ay, awan nga minti oras nga jak malagip ti inam balasang ko. Nakaragsak. Alakad di kay agsangit ket pati siyak maibuyog iti panagsangit yu tatang. Alam pasensya ka na balasang ko. Na drama ni tatang mo. Mayat ko mga anya tatang no yung kayo agaplay nga dramatista iti radyo. Sigurado nga makapasa kayo. Ay wuna. Na drama nga rod ga talaga ti biyag ko. Alainak nga rod agsukatin tatang. Taagluto akton ti pangrabiyanta. Alawan. Nakaluto ako na itiin na po yan akaw. Sige tatang, inakpengarot iti silad ko. Kitain mo net. Kay bagbagak laing kini Julius nga awan ti load ko nga pang data ket linodan na kadagos. Kasta ati nubyo. Ha? Iso nga si kamunet. Makinubyo kan tumeten. Apay namin nga awan pa'y tinubyo ket adam ket agar-arim no kwaking ka. Awan nga rod pa'y tinakarik na kiti ayat kadakwada lovely. Sus! Saan nga uso itan ti ayat-ayat mo net? No lakit dinatalgad ti trabaho na wino nabak nang ti agar-arim king ka at lune moon. Kasta ti piagitan, praktikal. Kitaim kanyak. Inawis ko ni Julius nga into no day off ko. Ket day off tayo kunak kuma. In kami ijay mall. Mall? Ija Robinsons? When? In ka mag-shopping. Ken agpagatang iti baro nga cellphone ko. Tadaan dito Vivo nga cellphone ko. Umay kanto
Munet, ta sikat ti chaperon mi. Ha? Ken ipilyanak to man iti napintas nga model iti cellphone bes. Ay, when ko namon ata ilibreda kamit iti lunch, ken no napintas ti mabuya iti sine, ilibreda ka pa iti pagbuya bes. Iso nga umay kanto Oh, anya mo net. Nakapili ka din tinapinta sa model iti cellphone nga ipagatan ko kini Julius? Nagrigat ti agpili, lovely. Apay ko mga narigat. Gaputa niya. Nagngingina mo dagitoy. Detoy Y11 nga Vivo ti kalakaan nga napintas nga touchscreen nga nakitak. Isulatan ko na kumangin. Nangina mo't lata dayto ni, kababayin mo't kini Julius. Anya ko mati nangina ka dayta, Y11? Vivo kitakman? Nangina anay kita 5,999 di bayad na. Nangina ka di tahitan. Kituin Mati Vivo lang nga roden dati daan nga cellphone ko. Vivo pa ilang mati pagatan ko kin Julius. Anya nga rod ko lovely. Intay jay ayan ti Samsung. Iso ti pagsapulan ta, iti ti pagpilyan ta. Samsung? Nangina dyan. Oh my God. Saan nga dita Vivo, weno Oppo, weno Huawei. Lalo nga saan nga dita Realme, weno Cherry Mobile, ti pagpilyan ta. Nagchichip mo na kita. Ha? Oh, dito ita Samsung nga agpili. Nangina ti Samsung, lovely. Nangina para ka data. Angem saan mo nga data ti gumatang, saan ka di? Ni Met Julius. Iso ti gumatang para kanyak. Oh, dayjay ni! Wow, nagpintas! Ha? Samsung Galaxy S21? Dayto iti kayat ko. Dayto iti arapaap ko, munet. Wow, nagdakkel pa iti screen na kin nagsiling. S21? Taymot kanginaan sa daytan, lovely. Mano ka diti bayad na? Mano lang met daytoy. 33,990. 33,000? Nagngina matin nga cellphone, lovely. When tanapintas ngamin, sigurado nga saan nga alis to nga maperdi daytoy. Ken adupiti features na. Baka waterproof pa daytoy Saan na kasi ti daytoy agda mga cellphone ko nga Vivo Lokbolok. Daytoy ati cellphone, Samsung. When angin kabailan nga ro di Julius nga gatangin dayta idinto nga halos sweldon ti 2 bulan ti kaski ni Julius nga mga opisina dayta bayad ti cellphone, lovely. Saan man? Kaya na nga gatangin dayta para kanyak. Takas na timbaga na. Ureno anya ka gatangin na. Kas na ti panang ipatag na kanyak. Kitain namin agway kataya baksuna. Julius! Honey! Honey! Adda ka di na pili mo nga cellphone na kayat mo agatangin para ken ka, honey? Ay, adan, honey. Daytoy, di kami nagpintas, honey. Magustok pa daytoy kulay na. Bagay kanya. Saan ka di? Ha? Samsung Galaxy S21 mo dayta. Lovely. When, honey? Iso nga ti kayat ko. Iso ti kayat ko magatangin para kanya. Aguray ka, honey. Sagmamano ka tatay. Takit man. Apo, nagina mo tan. 33,000 plus laeng met, honey. Amok nga kabailam nga gatangin daytoy para kanyak. Di ngamin? Sige please, honey. Nabayagin nga arapaap ko ti maadali di kas nga cellphone ori damagem kini munet. Di ngamin munet? Ha? When ko naman When, Julius? Iso nga please, honey. Dito ti kayat ko. Walan sige. Usarek latan dati credit card ko ta. Awan ti dalak nga kas takadakkel. Amod din nga rin tayo nagbayadan iti cashier. Kung naktupay king ka. Kita emet mo net. Mamati ka itan. Gatangin na nga gatangin kung naktumet king ka. Ureno anya ti ipagatan ko king kwana. Yes, adad baro nga cellphone ko. Itaak lamang ka cellphone iti kasi kanginan na mo net. Naggasat kami tin, lovely. Naggasat ka, taada kas kini Julius nga nobyom. Talaga Naggasat ak kinalaingak pingagpili ti boyfriend niya.
ano kumasaan nga iso, no kumatay tricycle driver, no construction work, iti pinilik, akit sigurado, laki din nga didak maigatangan, ti kasi nga cellphone. Ay, nagpintas, magusto ka launay. Anyat ako nam. 33,000 di balor ti cellphone nga ginatag kay nobyo ni Lable. Nga para kay Kuala. Wen tatang, ket saan met nga iso ti baknang ni Julius. Maasyanak nga rod ki ni Julius ta. Nadlaw ko ti panagbaliw ti expression ti rupa na, hindi makita na ti presyo ti cellphone nga pagatang ni Lovely. Adya. Kasla saan nga naragsak isunang nga ingatangan na ni Lovely gapo iti kinangina na. Ay naglukon day dyan ka Lable. Nagadumod di tati nalaklaka nga mga cellphone. Isupay tatang. Umapalak kumangim saan. Tas maasyanak mat kini Julius. Kasla ngamin kwarkwartaan laeng ni Lovely isuna. Kini mismo ni Lovely mismo tinangibaga kanyak nga saan na pa nga pudnong ay ayatin ni Julius. No dikat kinayat na laeng gapo iti trabaho na. Gapo tamang opisina. Gapo kano ta maitid ni Julius na kiti kayat na. Niyamot day dyan ka klase nga babaen. Ay di mo tultuladen day dyan ka Lable, balasang ka. Saan nga napintas day tagar arabidin na? Numakinubyo ko man, numakinubyo ka man, dapat akate ay ayatem mert. When atatang, numakinubyo to man, kat day ti lalaki nga ayatin na, ken ay ayatek met Wen abalasang ka, saan mo tultuladen day dyan ka babae? Materialistic day dyan, dakas-tikas dyan anak ko. Nalipatan met ni Lovely deti daan nga cellphone na nga Vivo diti locker room. Agcha-charge gayam. Ti siguro pa nagalisto na nga nag-time out iti sinundo ni Julius ket di na nalagip na pinidot deti naka-charge nga cellphone na. Sapay ket saan sapay nga naka-screen lock. Awan tilak na. Naka-open pa iti messenger na. Ni Apo, nakadadumat ti kachat na dito messenger. Napasig nga lalaki. Ala, adapay agay I love you keng Kwana. Adapay nagan ti foreigner ni. Baby ko na damat keng Kwana. Ala, Diyos ko. Nagloko dahi siya nga babae. Nalikatag kaya nga nakacharge to eh. Monet? Ha? Lovely? Buy-buyahin ka dito cellphone ko? Anya? Basahin ka dito inbox ko? Saan? Kinitak laing tanabatim dito yung locker room. Iso nga binasamet yan dagiti messages ko. Saan ko nga inopen? Ngayon nakitak lang. Nabasak dagiti dado mga message data. Naka-open met ngamin dito yung messenger mo. Nakitak nga nakadado ti kachat mo nga lalaki, Lovely. Aga I love you dapay king ka? Kitawan may tidakis na saan ka di? Api nga makichat ka pelat sa bali nga lalaki kit ada ni Julius nga nobyom. Api nga i-entertain mo pela dagiti agar-arim king ka. Kit di damit amo nga da nobyok. Anya? Ken talaga nga jak ibagbaga nga ada nobyok mo net. Taplanok bet nga talaga nga i-break dahi nga Julius. Anya? Apay? Anya ti basol na ta i-break mo isuna? Kit kasano? Kalpasan day di pananggatang na ti cellphone ko. Nagbalinmeten nga na imot. Idi agar-arim kanyak. Ipan na kadagiti social nga restaurant. No ag-lunch kami, when ag-dinner kami. Kadagiti meten kat itchay met chip nga pangananen. Sa agpagpagatang ag itiraning shoes ko nga Nike. Dati tag si 6,000. 6,000 met laeng. Di nakidi kayaten. Ibaga na nga adda kano your urnungan na. Ibaga na nga di na pinabayadan kano amin nga utang na iti credit card na. Kituwan ata nagninamot ngamin dati cellphone nga ginatang na babae iti credit card. Inutin na nga bayadan iti bangko day jay. Awan bibiyang ko. Siguro agad agin inot lang ni Julius para iti masakbayan nyo. Agin inot? Agin imot ko nam Ken awan ti masakbayan nga makuna kada kami. Ha? Gaputaput dekton ti relasyon mi kani Julius. Anya? Total,
Adumet digiti agar-arim kanyak nga bakbak ng amangim ni Julius. Sigurado nga makaitid kanyak iti pagragsakak. Iso nga okay la kanyak agsina kami. Lovely. Dapay taga Hawaii. Fernando tinagan na. Angin jak kaya talakay unay. 61 mat kami titawennan. Anya, ken adapay siman. Dandanin bumaba iti barko. Iso ni Maki. Ket aw-awisan na nga ron nga agkita kami into no makaawid dito Ilocos. Agpakuyog kanyak ngamin nga mapan kano gumatang iti second hand nga kutsena iti likod ti Robinsons. Iti ayan damanong J. Antonio Gawiran ken ni Madam Maricel Pedro Labaw. Ha? Ket kadagupan da nga kachachat ko ken agar-arim kanyak. Kasla ni Maki nga siman ti marikriknak nga pangisukatak ken ni Julius Monet. Kaasimit ni Julius lovely no dayjay la ti pangisinsinaan ken kuana. Ano nga dayjay lang? Nagdagsa na basol para kanyak tay saan na nga maited ti kayat ko. Nati saan na nga maipait ti pagragsakak mo net. Iso nga isina ko ni Julius ket ni Maki nga siman ti sumarununton nga nobyo. Lovely, anya ka di ti basol ko, api nga isina nak. Ibatam ti imak Julius. Intan mo net. Intan iti pilaan iti tricycle ta agawid tan. Pangaasim ko malabli. Saan nak nga isina? Diyak kabailan nga mapukaw ka iti biyag ko. Ibatan na ko nak Julius. Saan kan nga ayaten gaputa saan mo nga maited kanyak amin nga pagragsakak. Doon dayjay lang sapatos ti pangisinsinaan kanyak. Sige, intagatanginin. Basta saan nak nga isinsina pangaasim ko malabli. Saan ko nakayat Julius? Napasakta mong tiriknak. Ididamo nak nga pinaay. Munet, please tulungan nak man kasaritam tigayim mo. Ta saan nakisinsina. Munet, intan Munet, ibatan na ko nak Julius. Munet, darsenta ti mapanitipilaan di tayo si Ken. Intan, please lovely, please. Agsarita ta pailaeng. Ibatan, agsarita ta. Pagsaritaan ta nga nasayaan da ito eh. Diyak kaya't agsina ta. Matayak no awan ka iti biyag ko, lovely. Matay ka, di matay ka. Lovely. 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 Paunay day ta nga lalakin. Imbaglaingin ta saan natan nga sinurot. Nagbadoy met ti kunana nga matay ka nun no awan na kiti biyag na. Saan kumamit nga kasi siya lovely Kaasimet ni Julius. Napintas met ti panang tratar na ken ka nga nobya na. Nobya na idi ko Monet. Nobya na idi. Gaputa nagsina kami nga ruten. Ang kaasimet ni Julius. Gapula ta di na ginatang na ti running shoes nga kayat mo insina mo. Kitlaglag isuna Tanga, duldog. Amo na nga maluksawak no di napatganti kid daw ko keng kuana. Ngem anya tinaramid na. Pakakitaan nga saan kami nga agbagay. Saan kami nga compatible. Ta saan naman nga maipaay ti pagragsakak. Intakid din. Aglugan tan iti tricycle nga agawid baka no suroten na taday nga lalaki. Ay, adda ka gayam lovely. Ti amok no di kasi mrek. Saan nga talaga Monet? Ha? Ngim ape or nga ka dito eh. Adda ka dito locker room kan. Ape nga akupim da kita gamit mo dito eh. Imayak ta impasak ti resignation ko kini boss. Anya? Nag-resign ka? Apay? Iso ngamin ti kayat ni Maki. Maki? Dati siman nga boyfriend ko. Nagalistumet nga sinukatam ni Julius. Kitwen alistukmet nga nalipatan ni Julius ita. Ken ape nga rin nag-resign ka. Isong arti kayat ni Maki kunak kuma. Ngim ape ka no. Ape nga di na kayat nagtrabaho ka dito eh. Di na kano kayat nga kastoy ti trabaho. Ha? Di na kano kayat nga kastoy ti trabaho. Dati ma-expose ka no iti sabali nga tao. Amangan ka no na da makakita kanya kasabali nga lalaki kit agawin daking kuana. Nag-cute nga ro di suna. Ti kayat na kit isuna laing ti lalaki ti biyag ko. In love kanyak si ka. Ure idiag chat kami pay laeng. Talagang ibagbaganan nga love na. Ha? Ket amo Monet. Nangala isuna ni ti apartment nga pag naedan min. Ag-live-in kami kanon. Ket di na kayat nga agtrabaho
Biyagen na kanulatan. Itad na kanu amin nga kasapulak ken amin nga pagragsakak. Oh, diba? Nagbongga. Lovely. Dayto yan ti mayaon ti mayaon ak tirigat. Isun ti gasat ko ni Maki Monet. Isun nga si ka. No makinobyo kan tuman, tuladen nak. Pilyem ti amom nga makaitid king ka ti amin. No saan namat maitid king ka akit isinam nga dagos panawam. Julius, ada kami dito sangot ti pagpapaayan mi nga department store. When, Monet, kahit ko mga makasarita ni Lovely, saan ka di pa nga nag-awi di suna? Ada ka di pala dita unig ti department store? Ha? Di mo ka di pa mo? Ti anya? Nag-resignan ni Lovely dito eh. Anya? Saan nga agtabtrabaho iso na dito eh. Kaano pa eh? Adan makalawas. Ken, lipatin ko man Lovely, Julius. Saan na mabalin? Saan ko nga malipatan ni Lovely? Dapatig kanyak tigayam mo, Monet. Iso nga tulungan ako matap nagsarita kami. Tapno maornos mi ti relasyon mi. Tapno no magisinobyanan kanyak ni Lovely. Julius, awanin ni Lovely. Saan nga makisinubyanan king ka? Saan? Aping ibagam ti kasta. Gapo taadan ka liblibin na. Anya? Asit no. Ken nagalis tumiten. Awam pa'y makabulan nga nagsina kami. Manubala nga lawas. Dua lawas pa'y laing. I'm sorry. Ngem Julius. Lipate mo ni Lovely. Gaputa, hindi pa ilaing kit saan ka nga napatig keng kwana. Ginundawayan na kalaing. Iso nga saan mo kuman nga ipilit pa itibagim keng kwana. Basol kumit laing dito'y. No apeng amin nga tsak ginatang na tiraning isus na. Saan mo nga basol, Julius? Keket ko laging timatay. Yung timapukaw ni Lovely kanyak. Uy, saan ka agsasaw ti kasta? Nagatot babae dita. Saan lang nga ni Lovely ti babae diti lubong, Julius? Yung para kanyak ket iso na laing. Iso na laing tiragsak ko. Iso ti biyag ko. Agori ka. May katiman. Ada papananta, Julius. Ha? Papananta, Monet. Kuyogin na tayong tamangan. Dahil nga jar mo, masapul nga ta kasarsaritam. Agpatang ta. Tapno no, maamiris mo ti amin ken malawlawagan ti panunot mo. Saan mo ko mga dadailan ti biyag mo gapula ni Lovely. Agyaman ak, Monet. Ngem sigurado ka, saan ka nga madisturbo? Saan? Okay lang kanyak. Kasapulam nga talaga ti kasarsarita. Gaputa nasaya at kamit kanyak. Amokmet nga nasingpet ka. Iso nga awan ti panagamak ko nga mangkuyog ken ka. Intan mangan ket mabisinak. Sige Monet. Agyaman ak. Itatag lang amo nga nalaing kami kayo nga agpakatawa, Monet. Itatam lang amo. May katlo nga pa nagkuyog ta day tuyen. Kung sipod day di agsangsangit ka nga kurang nalaing ka agpakamatay ka gapo ken ni Lovely.
So paya, kinmadlaw ko nga, no kadkadwa kakit malipatak ni Lovely. Agyaman ka, Monet, no saan nga gapukin ka. Siguro kat, aging gaita, kita, agsagsagaba ak pelaing gapukin ni Lovely. Awan ti anyaman na, Julius. Ken uray sakmet kit naragsakak met no kadkadwa ka. Oh, ano nga tano ipadas na, intamot buyain ta may isa, nga pelikula. Ha? Duwa ti buyain tayo, tata? Kat man, ano ko ma? Uray ta comedy mat man dito may isan. Tapno naragragsak. Sige, basta ilibre anak Uwin, awan ti problema. Basta sika. Hindi ka din. Uwin kasin yung masansan met idin ngagkuyog kami kini Julius. Saan nga gaputa tultulungak nga makalipat kini Lovely. No diket maragsakan akmeten nga kadkadwa kisuna. Tauray idi agar-aren pelaken ko kini Lovely ket talaga nga nakita kon ti kinasayaat na, ti kinaanos na, ti kinasingpet na. Jak man mo kaday nga best friend ko nga Lovely ta. Sinayang na ti kas kini Julius. Ket gabuy ti masansan nga panagkuyog mi inot met nga nakariknak iti ayat para keng kuana. Ngem gabuta siyak ti babae ket di met mabalin ang asyak ti mangibaga king kuana ti marikriknak. No pay mariknak met nga damet ten ti slang espesyal nga paset ko iti puso na. Inuray ko nga iso nga mismo ti agdaton kasinyo. Kaya di may sangal daw imay nakpinasyar iti balay mi. Damot gayang bisita man ako. Julius ka no mo tinagan na. Uwin tatang, naibaga na kadikada kayo no aping nga dito eh? Ay samay, angem data, Julius, Julius de nobyo ni Lovely. Idi atatang, agkakaraganda. Ay saan tatang? Iso data di Julius nga nobyo idi ni Lovely. Adiya, api nga inagaw mo man, balasan ko. Saan, tatang? Api ko mga agaw. Malagip mo di isistoryaking ka. Nakti kinamaterialistic ni Lovely. O, isot nagsinsinaan da. Ket, tatang, adabaro nga boyfriend ni Lovely. Agli-live in the pekit din Iso nga awan met siguro dakes na. No, kaspagarigan man, no bilang laing ta. Agdaton kanyak ni Julius. Agad awan na. Awan problema pala siyang ka. Oo. Panagkitak ba't king kuwana ka napintas ba't ti taktak dira. Aywan tata, mangup opisina isuna. Wala. Yung ka nga ro din sa nga ilyan anak ko. Ay nakaginanan. Agyamanak mo na ito inaklon mo at di pa nagayat ko. Idi pa'y laeng nga makariknak ti ayat king ka, Julius. Angem siyempre, inuray ko met ang may nakpasya rin dito eh. Tapno maamumet ni tatang ko. Agyaman naglaunay king ka. Anya, intang ruden. Intang dinner. Sige. Yes. Nalaos ti ragsak ni Julius iti panangaklon ko keng kuana kasin yung iti kaunggak ket kas jaymet ti kalaos ti ragsak ko. Napan kami nga rod nag-dinner kas umuna nga date me as boyfriend and girlfriend. Naawa na pulos ti namnamaek idi nga sa bali nga mapasamak. Ngem gapuy ti kinalaing mi nga agtungtong ag istorya. Nga napan ti tupik ko mi iti panggep iti sex. Dito'y ko nga naamuan nga awan gayam tinapasamak kadakwada kini Lovely. Tanagado kanumet ti pambar ni Lovely tunggal awisen ni Julius isuna. Iti lasod ti talo a bulan nga relasyon da puro kano pagatang ni Lovely. Ngano kanumet ni Julius ti agkid daw puro kanumet pambar. Gaputa kas lama konsensya kas lama asyanak.
piman, nagado tinagastos na kinilabli, awan man lat naganab na no dikit, puro sakit, tinakam, puro panakairuruman. Diyak mo taapi nga kaslang, diyak may ladawan, tiriknak, takasla, maasyanak launay, kat kasla kasla kayat ko nga syakti bumawi para king kuana. Gaputa deserve na launay, ti agragsak kasinyong kat nakasagana kaday di nga rabi nga mangipaay ti amin ko no lakid dikid dawen na. Angem nalpas kami metlaengen anangan ngem awan metlat maureg ko nga kiddawnan nga panangibaga na kanyak, panangawis na kanyak nga ing kami iti pribado nga lugar. Tapno aramiden mi dagiti aramiden ti agnobyo. Iso nga siya kapilitan tinangaramid iti wagas tapno no awisen na ngayon kami agpapas iti ragsak. Ha? Sigurado ka? Wen. Ngayon sa amin bagbaga baka may panunutin nga chipak baka isi to getak kunam. Ngayon nabayag kan nga maamo Julius. Ken amok met, ken mariknak met, ti panagsagabam kaday di relasyon nyo kini Lovely. Ket saan mo panunutin, nga aramidik dito para ken tapno lang makabawi at. Aramidik dito Gaputa ipatpateg ka unay-unay, Julius. Agyaman ang tukasta, Lovely. Ket numan nugutak. No man na mapasama ka datakit saan mo kumamit ang panunutin nga gundawayang ka. Uray pa no ibagam kanyak nga santulad na mapasamak ka datain to no makapagkalay sata. Maawatak, nakasagana ka aguray. Madimot Anya tigait mo asawin. Digiti lang mo't agin sa santa ti kasjay Saan nga uso ti kasjay itan, Julius? Di mo kunain nga awan pa'y tipadas mo. Adamot kid din Saka lagi saan nga uso itan di salad na mapasamag no malpas ti kasar. Pasensya ka na. Tiyamo kami no kasjay. Saan? Ibaga kingkan sa adamot tipadas ko ngim. Nabayag ng panawenin daydi. At sabi ko matasaan nga nasisita tinapalabas kadata. Oh, talaga. Awan tiyan yaman na kanyak tinapalabas. Naragsakak unay iti agdama. Gaputa iti agdama. Ket adaka iti denag. I love you very much, Munet. I love you very much too, Julius. Idi adda kamin itinalamis a lugar kasinyong eksakto nga adamet ti maipatpatukar nga music, background music. No kaya't yo ipatukar ko sabi ko mata saan tayo nga makopyright. Apaya. Di ada kami dito unig ti silid kasi nyong nga madama nga ada may patpatukar nga instrumental na music nga sakto launay para kadagiti agnobyo agayan ayat nga ada iti unig ti silid ti motel nga agpapas iti ragsak nga makapaawis rik na panamon iti insend ni Marites Tejada. Ako rekata sa bulenta. Nakapapaot ti panaglanang dagiti bibig mi kasin yung nga kasla sabsabayan mi deti tukar. Sabsabayan mi ti kumpas na. Julius Munet. Nakatakder kami pa lang idi saan kami pa nga nakadanon iti katre.
Inot kami ngay mas asideg di katre kasinyo. Bayat nga agin inarakop ken agin inagek kami. Kasla dete love scene nga eksena iti pelikula. Ket bayat nga mas asideg kami di katre inot met ikaten mi ti pagan-anay ti maysa ken maysa kada kami. Ikaten ni Julius ti pagan-anay ko. Ikatekmet ti pagananay na. Ngano agsina laeng biid dagiti bibig mi ket dagos manen nga aglanang wen dagos to manen nga agsinultop kami kasla kailiw mi ti agek mi. Ket di marik namin nga ada kami ti iking ti katre kasinyong nagtugawak ket nagtugawak or nagtugaw niya maululawak nagtugaw ni Julius sinangok isuna ket nagtugawak met ken kuana kinawiwitak kasinyong ket dito nga intuloy mi ti naginnagek ay dayto yen. Kalpasan na kasinyong ket sinublat na met isumet tinangan. Gapot tadamok ba na mapadasan kasinyong dati makanti tahong na. Jak amuno, jak mailadawan no anya ti mariknak edita. Mapungot-pungot ko dagiti buok ni Julius. Slaklagalos. Agtirtiritir ti bagik. Gapot ti imas na, ti ganas nga marikriknak, papadpadasak. Kaslakla tumtumpaw kasinyong. Kasladyak makatal na. Aguri ka. Ay, sorry, apay. May ipit ti ulok. Ikayang mulaeng. Tapos saan nga maipit ti ulok. Ay, sorry, jak namin amo. Itaklay nga mapadasan, Julius. Sige, ituloy mo. Magustong ka di? Nagganas. Nagimas, Julius. Julius. Nagimas, Julius. Nagpaido mga ragsak. Tinapadasak aday tangagundaway kasinyong. Nga di pa nagriknak ket naglipasak. Nga di kami pa nakadanon kadati climax na when dati panagmaymay sa dagiti bagimi. Kadidita pinagmaymay sa amin ti bagimi kasinyong nariknak latan kasla panagriknak ididamo kasin na elet manen at nabayag day dinaudin. Di kanto pulos nagbabawi mo net. Amok, Julius. Amok nga di naktubaybayan. No agbunga man ti mapasamak kadatang. Amok nga di naktungabaybayan ken di naktupanawan. Nakasaganak nga may ikalay sa akin kahit anyaman nga oras. Total damit tin trabaho tanga tuwa. Uray ginto no bigat pekit din. Dawatek ton ti imam ken itatang mo. Uy sana anyan to pengor ti imak no dawatem. Sana kasi tiket ko asawen kung kunaklaeng pagkat katawain ka laeng. May mayat mo't katawa ka. Ha? May mayat magkatawa? Apay? Lalo nga umil-ilit. Sikangan talaga. Amahan. May mayat sa magkakatawa ka, bayat nga panakpaking ka. Tapno na il-ilit pa eh. Saan mo't nga mabalin baka jak makakatawa no kwan no. Alay padas mo na. Ipadas mo ti agkatawa, bahit ka pang parakpaking ka. Sika nga talaga, mabalin aya. Ipadas mo lata Madi. Pero siyak mayat-met. Sika ang lalaki. Angim siyak. Padasin na tam.
Madi. Ah, Sige, saan latang runen? Itulitan. Julius. Monet. Julius. Monet. Julius. Julius. Kasta unay ti ragsak mi, ngagpadpada, iti maitayok kami iti kangatwa na langit kasinyong. Kahit inulit pimpay, iti naminsan, ti panagpapas mi iti ragsak, kat napapauten, di may kadwa kasinyong. Nagkarimat ni Julius kanyak, nga nulakid di tao manugutak, kat anytime, pagtulagan min ti kasarmi. Idi may tulod na kiti balay mi kasinyong. Kastaw na iti isem ko, nakataktakil ti isem ko, nga simrek iti balay mi. Ngem nagbaliw ti rupak, when nagbaliw ti expression ti langak, idita. Sumabat ni tatang ket kunana, ay bagta si magpagkararakaw. Adagur ureking ka. Ha? Iti kasto nga oras tatang? Ay wine. Anak manam mo, awit na mo't nagdadakkel nga bagna. Sino ka diti bisitak, tatang? Ni Lovely. Ni Lovely? Word. Sino ti ayan? Sa dino ti ayan na, tatang? Pinastrik ko na iti silid mo, takas lang na tinabandog. Kahit na siguro masapul at agina na. Inkan iti silid mo, at daisura dya, gur-ureking ka. Sige, tatang. Pingatanda ni Lovely. Lovely? Monet, bes. Pingag siyang sangit ka kin. Anya tinapasama kin ka. Akala, Diyos ko. Nga the black eye mo. Ada. Di ka tinaglitim iti takyag mo. Nagranggas gayam tayo nga maki. Ha? Anya ti kahit mga sawen. Iso na ka di tayo naramid na gitoy. Iso na ka di tinang kabil king ka. Iso na ka di tinang... When mo nit. Tila babawik ka na. Nakitindin na kinimaki. Naranggas met gayam. Nalaos ti imon na. Amin met lang alalakin kit pagimunan na. Agurdera kiti pa iti Shopee. Pagimunan na dagiti delivery rider. Kit di nakpaykayatin nga agur order ta di na kayat nga adag deliver nga. Nga lalaki iti apartment ni. Anya? Uri na deliver ti tanong pagimunan na. Uri na ti umay ag-reading ti kuryente. Pagimunan na pa. Nakaroon ito nga imon taytan Upaya. Kit no kasta nga agimon kit dangranak. Isa nga tulungan ako. Anya ka di nga tulong ti masapul mo. Kit no masapul mo ti pagturugan mi nga rabi Kit di maturog ka dito Kinapi nga di ka nagamit iti balayo. Kagura nagdatatang kinanang ko gaputa na kiliv-inak kinimaki. Taapi nga kagura dagit. Saan kamutin nga balasang, saan kamutin nga teenager. Gaputa. Naamuanda nga adagaya minasawa day nga maki. Anya? Ada asawa na day nga siman? Wenjak matamu idi. Sakula namuan idi ni agdenden na kami bes. Idi masansan meten nga saan nga agaw awid. Minsan, sagpaminsan lang nga umay nagkaida. Tagaya madamit kay masawa na. Iso nga dituyak pa'y laing bes. Sige. Tulungan ako mapay nga makasubli iti department store. Awamit pulos tinaidul-dulin ko ta. Inalamit amin ni Maki.
Ba, amta ka saritak to ni boss. Uray ta na pintas mit ti record mo di department store nga pagpapaayan tayo di. Sigurado laki di nga makastrek ka, makasubli ka. Agyaman akbes. Kin may sapay. Anya, tulungan ako mga makasinobyanan kini Julius. Ang jakbet makontak di naman replyan di kiti message ko. Anya, di naman sungbatan ti tawag ko. Please, bes. Kasarita man no at makontak mo isuna. Pagsaritain na kami nga duha. Sursurwe kon nga nga ayaten ni Julius. Imbag pa ni Julius na uri no. Imimutan na kidin nga. Saan nagpulos nga dinangaran? Alagi na nakapailaeng. Pagsaritaan tayo ito nabigat di kitoy. Kita, di umuna na unay, deta pa nagtrabaho. Tulungan ka nga agsubli ti trabaho. Ken tulungan kamit nga agsubli ti balayo. Tapno no, awan ti problema yung. Tulungan ka nga makisarita kadatatang kinanang mo. Kadita nga rod ni Julius. Kahit ko nga makisinublihanan keng kwanan. Taapay. Kit siyempre, mabayagag pa nga agsweldo. Anya? Kit no ada ni Julius, ada pagpalodag, ada pagdawatag ti allowance ko. Tadi ka di pa nagbaliw. Ha? Nga manghala ka iti lalaki? Nga mang-load king ka? Makinubyo ka, tapno lang ada pagdawatan ti allowance mo? Iso na nga ron ti alis to nga pagdawatan. Awam met pa ti agar-arim kanya kasabali. Alam maturog kan. Pagsaritaan tayo ito nabigat na ita. Ngayon una enta palaing data, pamilyam. Di kita naganaking ka. Kaya di panagsubling ti trabaho. Saan mo pala nga pampanunutin dahil nga Julius. Sige, bes. Maturog ak nga rudin, maturog tan. Alam mo na kalatan. Taagsukatak pa, ikan inak pa'y mangan. Makatungtong pa enak kini lovely kasin yun kaday di nga kanito. Saan laing nga gaputa kayat na nga agawin kanyak ni Julius. No di gaputa kayat ko nga agriing isunan iti kumbaga kahit ko nga ada pagnakman na kahit ko nga itugtog ti ulo na tapno no agnakam dinangdangran lang nga ruden ti lalaki. Sakit di matla agnakam di la agbaliwen. Makisinubyanan ka no kini Julius tapno ada pagdawatan nat load bayat nga awang pa sweldo na tapno ada mang ti allowance na. Hay. Uri nga tanga saan nga ni Julius ti ikas jena makapungtutak. Uri best friend ko isuna ka talaga nga. Di na naturugin ni lovely kasin yung dagos ko nga tinawagan ni Julius kit ibaga king kuana nga jak amuno kasano nga ibaga kasano nga ipudno ken ni lovely. Kaya dahito ita ti problema kasin yung aging gaita ket ilimlimed mi kini lovely ti relasyon mi kini Julius. Tadi mi amuno kasano nga ibaga nga di maluksaw. Uri no kasjay ti best friend ko ket best friend ko lat isuna ket napatig isuna kanya. Kang runaan launay nga kalikagum ko ket mapagbalbaliw ko isuna. Ket amangan no maamuan na nga da kamin kay ni Julius. Kaya na pay napasamak mi ket baka rebelde wenno makagura kanyak ket ad-adan nga maiyaw-awan isuna ket madadael na tibiyag na. Balakatan dakman kasi no kasano tinapintas na sayaat nga panangipudno kani lovely nga saan nga maluksaw kanyak saan nga gumura. Total saan namat nga ipatpating ni Julius siguro maawatan namat angim adalata pa nagamak ko nga mangipudno ken kuana kasin yung wenno liklikak ka din ni lovely ket saan ko nga ibilang nga best friend gaputa saan nga na sayaat nga
impluensya ti kaskengkwana. Dahil di nga rod, ti surat pakasaritaan ti parikot ko kasin, kat sapi ko ma, taad damet na ibati na nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dimngeg, kinagbuya. Iyon na akong tiagyaman, kadagiti makaiden ti balakad kanya, kadagyaman akmet, ti kinalaing kin kinaanos mo, nga nangurnos, nang ibasa kin nang idrama, to'y pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Kaya't maawis kanto kasin yung, into no, agkalay sa kamin kani Julius. Yeah. Ket into no addan bunga ti ayan ayat mi alaen da kantuman aninong. More power to your program and God bless everyone. Ito nga rod ag problema iti best friend na materialistic monet iti Batak City, Ilocos Norte.